Այսօր նոր նիւթ մը պիտի սկսինք եւ այսօրուան նիւթը նախանձախնդրութեան մասին է։ Նախանձախնդրութիւն։ Մէջը նախանձ բառը կայ եւ նաեւ այս բառը կրնայ երկու նշանակութիւն ունենալ, լաւ կողմէն եւ գէշ կողմէն։ Նախանձախնդիր ըլլալ լաւ բաներու, նախանձախնդիր ըլլալ գէշ բաներու։ Ինքնին նախանձախնդիր բառը մէջը կը պարունակէ սիրատենչանք բառը, որ շատ կը սիրեմ, passionate բառն անգլերէն, passionate բառ, ոգեւորութիւն կամ խանդավառութիւն, սիրատենչանք ունենալ, խանդավառուած ըլլալ բանի մը համար։ Եւ սիրատենչ բառը շատ գեղեցիկ է ինքնին, որ հայերէնը բարդ բառ մըն է, սէր եւ տենչ բառերը, ասոր մասին խօսեցանք։ Եւ նաեւ այս բառի մէջը կայ նախանձ բառը, որ եթէ մէկու մը նախանձ է ըսենք, ընդհանրապէս շատ լաւ բան չենք հասկնար կամ շատ լաւ տպաւորութիւն չենք ունենար այն անձին վրայ, որ նախանձ է։ Սակայն նախանձ, բարի նախանձ կայ, գէշ նախանձ կայ, եւ ինչպէս բարի նախանձ եւ գէշ նախանձ, անոր դիմաց կայ բարի նախանձախնդրութիւն եւ գէշ նախանձախնդրութիւն։ Նախանձախնդրութիւն բառը ինքնին հակառակն է անտարբերութեան։ Անտարբերութիւն ի՞նչ է։ Հոգը չըլլար, անզգայ կեանք մը։ Եւ այդպէս մէկը ընդհանրապէս ոչ մէկ բան կ'ընէ, ոչ մէկ բանի մէջ կը յաջողի, ոչ մէկ տեղ կը հասնի։ Եւ այսօր, եթէ հոգեւոր աչքերով պիտի նայինք այս նախանձախնդրութեան եւ քիչ վերջ աւելի պիտի խորընկանանք, բացատրեմ ինչ ըսել է նախանձախնդրութիւն ունենալ։ Այսօր ամենակարեւոր ժամանակներէն մէկն է, որ հաւատացեալները նախանձախնդրութիւն ունենան, որովհետեւ այսօրուայ եկեղեցին ճիշդ Լաւոդիկէի եկեղեցիին կը նմանի, որ մենք մեզի շատ ատեն կը գտնենք այս եկեղեցիին վիճակի մէջ, ինչ ըսաւ Յիսուս Լաւոդիկէի եկեղեցիին համար, Յովհաննու 3:15-էն 16 համարներու մէջ ըսաւ, որ գիտեմ թէ քու գործերդ ոչ պաղ եւ ոչ տաք։ Երանի թէ պաղ ըլլայիր կամ տաք։ Ուստի դուն որ գաղջ ես ու ոչ տաք, ոչ ալ պաղ, քեզ բերնէս դուրս փսխելու վրայ եմ։ Ուրեմն կրակոտ, ըսինք, բառ կրակոտ, նախանձախնդիր ըլլալը կրակոտ բառին հետ կապ ունի։ Եւ հաւատացեալներս, եթէ մեր հաւատքի մէջ կրակոտ չենք, ոչ տաք, ոչ պաղ, ինչ կ'ըսէ իրեն համար, կ'ըսէ, բերնէս դուրս փսխելու վրայ եմ քեզի։ Եւ ատոր համար այսօրուայ եկեղեցիին համար շատ կարեւոր է հաւատացեալներս, որ կրակոտ ըլլանք, կրակի վրայ մնանք եւ մեր կրակը չմարի։ Հիմա նախանձախնդիր բառը, երբ որ կը կապենք կրակոտ բառին հետ, շատ լաւ գիտենք, որ կրակոտ կրակը վառած մնալու համար նախ պէտք է միշտ նիւթը հայթայթես, ըլլայ ատիկա կրակի վառելանիւթ, իւղ, կամ թէ տախտակ, ինչ որ կրակը վառած պիտի մնայ։ Բայց նոյն ատեն ալ ուրիշ բան մը կայ կրակին դէմ, որ եթէ կրակը ձգես, ինչպէս նախանձախնդրութեան գէշ կողմը ըսինք կայ, եթէ կրակը ձգես, կրնայ վնասներ հասցնել, so կրակը միշտ պէտք է կառավարուի, չափաւորուի եւ չափ ունենայ, որ սխալ գործեր չկատարէ։ Եւ Գաղատացիս 4-ին մէջը կը տեսնենք այս երկու կրակները, նախանձախնդրութիւնները, որ Պօղոս առաքեալը կը գրէ Գաղատացիներուն, երկու տեսակը կը գտնուէր այս եկեղեցիին մէջը, Գաղատացիս 4, Գաղատացիս 4:17 եւ 18-ը։ Առաջին մասի մէջը կը կարդանք, կ'ըսէ. «Անոնք ձեր մասին հոգ կ'ընեն ոչ թէ բարիին համար»։ Անգլերէն բառը կ'ըսէ, նախանձախնդրօրէն ձեզի կ'ազդեն, բայց ոչ բարիի համար։ Այսինքն, իրենց մտքի մէջ այս եկեղեցիին բարիքը չկայ, այս եկեղեցին անդամներուն լաւութիւնը չեն մտածեր։ Եւ այս տեսակ նախանձախնդրութիւնով եկեղեցին վրայ ուժ կը բանեցնէին։ Այս անձին, որու մասին կը խօսի քիչ մը վերը, եթէ կարդաք, կը տեսնէք։ Եւ վերջը շարունակութիւնը, այլ կ'ուզեն, կ'ըսէ, ձեզ արգիլել, որպէս զի իրենց մասին հոգ ընէք։ Այս անձերը, որ եկեղեցիի մէջ այս նախանձախնդրութիւնը կը ցուցնէին, իրենք իրենցմով մտահոգուած էին եւ իրենք իրենց լաւութեան մասին կը մտածէին եւ կ'ուզէին, որ ժողովուրդը իրենց գոհացնէ, իրենց լաւութիւնը փնտռէ եւ իրենց նախանձախնդրութիւնը սխալ սկզբունքով եւ սխալ շարժառիթով էր։ 18-րդ համարի մէջը կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Սակայն աղէկ է ամէն ատեն բարիին նախանձախնդիր ըլլալ, ոչ թէ միայն երբ ձեր մէջ ըլլամ»։ Եւ այս հոստեղը բարի նախանձախնդրութեան մասին կը խօսի, եւ այս մարդոց մասին է որ կը խօսի, որոնք, երբ որ Պօղոս առաքեալ իրենց մէջ ըլլար, կը ձեւացնէին, որ իրենք բարի բաներ կը ցանկան, նախանձախնդիր են բարի բաներուն, երբ որ Պօղոս առաքեալը կ'երթար իրենցմէ, իրենք իրենց գործին ետ կը դառնային անձնասէր շահերուն ետեւէն։ Ուրեմն, հոս կը տեսնենք արդէն, որ նախանձախնդրութիւնը կրնայ լաւ կողմ ունենալ եւ գէշի ալ գործածուիլ։ Եւ այսօր պիտի նայինք, թէ ինչպիսի մէկը պէտք է ըլլայ նախանձախնդիր հաւատացեալը։ Նախքան որ ինչպիսի մէկը ըլլալուն նայինք, պիտի նայինք ինչպիսի պէտք չէ ըլլայ։ Այսօր շատ մարդիկ կան, նախանձախնդիր են շատ բաներու համար։ Եթէ երթանք Երրորդ Թագաւորաց, հոն օրինակ մը կը տեսնենք, Բաղի քահանաներուն օրինակը, որ որքան նախանձախնդիր էին իրենց հաւատքին մէջը, բայց ցաւալին այն էր, որ իրենց նախանձախնդրութիւնը անօգուտ էր, որովհետեւ չաստուածի մը կը պաշտէին։ Նայեցէք, որքան նախանձախնդիր։ Կարդանք Երրորդ Թագաւորաց 18:26-էն 28։ Անոնք իրենց տուած զուարակ, ասիկա Եղիայի ժամանակ է, եթէ կը յիշէք, Եղիան Բաղի քահանաներուն ըսաւ, որ ձեր զուարակը բերէք եւ եթէ Բաղը երկինքէն կրակ իջեցնէ եւ ձեր զոհերը այրէ, ըսել է Բաղն է Աստուածը, իսկ եթէ Եհովա Աստուած իջեցնէ, ըսել է թէ Եհովա է Աստուած։ So, այդ պատմութեան մէջ է ասիկա, որ կը պատահի, կ'ըսէ. «Անոնք իրենց տրուած զուարակը առին ու պատրաստեցին եւ առաւօտէն մինչեւ կէսօր Բաղին անունը կանչեցին ու ըսին. "Ո՛վ Բաղ, մեզի պատասխան տուր"։ Բայց ձայն չկար, պատասխան տուող չկար։ Անոնք իրենց շինած սեղանին քով կը ցատկռտէին»։ Նախ պոռացին, յետոյ կը ցատկռտեն։ Հոն չի վերջանար։ Կ'ըսէ. «Երբ կէսօր եղաւ, Եղիա զանոնք ծաղր ընելով ըսաւ. "Բարձր ձայնով կանչեցէք, վասն զի անիկա Աստուած է, թերեւս խօսակցութիւն մը ունի, կամ զբաղած է, կամ ճամբորդութիւն կ'ընէ, կամ թերեւս քնացած է ու պէտք է որ արթննայ"։ Անոնք բարձր ձայնով կը պոռային ու իրենց սովորութեանը պէս դանակներով ու գեղարդներով իրենց մարմինները կը կտրտէին, մինչեւ որ իրենց վրայէն արիւն սկսաւ վազել։ Եթէ ասիկա իրենց հաւատքին նախանձախնդրութիւն չէ, այլ ի՞նչ կրնայ այսքան նախանձախնդիր դիրք ունենալ մէկը, ինչպիսի բան մը պէտք է ընէ, որ ասկէ աւելի լաւ նախանձախնդիր ըլլայ իր հաւատքի մէջ։ Բայց, ինչպէս ըսի, ցաւալին ան է, որ ունայն բանի մը ետեւէ կ'երթային եւ իրենց նախանձախնդրութիւնը ոչ մէկ օգտակարութիւն ունէր։ Եւ այսօր անշուշտ Բաղը չկայ, Բաղի քահանաները չկան, բայց անոր նման ուրիշ կրօնքներ կան, ուրիշ հաւատքներ կան, որոնցմէ ոմանք դուք շատ ծանօթ էք, մորմոնները, ամէն ջանք կ'ընեն, որ իրենց թիւերուն վրայ աւելցնեն, երկու-երկու կը ղրկեն, որ երթան տուն-տուն դուռ զարնեն, ինչպէս նաեւ Եհովայի վկաները։ Այս բոլորը շատ լաւ նախանձախնդրութիւն ունին, բայց սխալ նպատակի կը ծառայեն։ Նոյնպէս այսօր կը տեսնենք ձախակողմեայ բոլոր ակտիւիստները, ըսենք, կամ անոնք, որ յատուկ նիւթեր կը հետապնդեն, New Age environmentalist-ները, բնապահպաններ, որ բնութիւնը կը պահպանեն, ասոնք շատ նախանձախնդիր են իրենց սկզբունքներուն վրայ եւ իրենց հաւատացածին վրայ, եւ յաջողութիւնը կը գտնեն իրենց նախանձախնդրութեան երեսէն, բայց դիմացը կը տեսնենք, որ իրենց նախանձախնդրութիւնը անիմաստ բանի մը վրայ է, անկարեւոր, եւ գիտենք, որ վերջաւորութեան կործանում է անոնց վերջը։ Սիրատենչանքը ունին։ Կը սիրեն իրենց բանը եւ կը փափաքին ունենալ այդ ինչ որ կ'ուզեն եւ ջանք կը թափեն, ամէն ջանք կը թափեն, որ իրենց ուզածին հասնին։ Ասոնց մէջ կան նաեւ այսօր ծայրահեղ կրօնասէրներ, fundamentalist, որ իսլամական կրօնքները, որ կը հաւատան, որ միայն իրենք շիտակ են եւ իրենց Քորանը կամ Հադիթը ինչ որ կը սորվեցնէ, ատորմէ 1 սանտիմ չեն շեղիր եւ ասոնց նախանձախնդրութիւնն ալ սխալ բանի վրայ է եւ կը տեսնենք, որ ինչ մեծ վնասներ կը հասցնեն իրենց շուրջիններուն։ Ամերիկայի մէջ ալ կան անշուշտ ասոր նման բաներ, իսլամ հաւատքներէն դուրս, եթէ կը յիշէք Branch Davidian-ները Թեքսասի մէջ, Waco, Թեքսասի մէջ ինչ աւերում գործեցին, քանի-քանի անձիք կեանքերնին կորսնցուցին այս, ըսենք, նախանձախնդիր, zealous խումբէն, որ նորէն իրենց նախանձախնդրութիւնը սխալ տեղ կը տանէր։ Գալով հաւատացեալներուն, որ նախանձախնդիր են սխալ կերպերով, ինչ ճշմարտութիւններ կան, կրնանք սորվիլ Աստուածաշունչէն։ Առաջին մէկ բան, որ նախանձախնդրութիւնը ինքնին առանձին չի կրնար մէկու մը փրկել։ Շատեր կան, որ կը խորհին, թէ մինչեւ այն ատեն որ կը հաւատան բանի մը եւ անկեղծութեամբ կը հաւատան, այսինքն նախանձախնդիր են իրենց հաւատացածին, իրենք կրնան փրկուիլ։ Ասիկա կը խօսիմ այն համայնքներուն համար, որ Սուրբ Գիրքէն շեղած են եւ բոլորովին տարբեր բաներ ունին, հաւատքներ ունին, որ ոչ Սուրբ Գրային են, եւ կ'ըսեն, որ մեր հաւատացածը շիտակ է եւ մենք կրնանք մեր հաւատացածով փրկուիլ։ Ասոր դիմաց մենք օրինակներ ունենք Սուրբ Գիրքի մէջը, հրեաները կրնանք հաշուել Judeo-Christian հիմքերու վրայ, իրենք կը հաւատան, որ իրենք պիտի փրկուին իրենց հաւատացածի մէջ։ Բայց նայեցէք Հռոմայեցիս 10, 1-էն 4, ինչ կը բացատրէ մեզի այս հաւատքին մասին։ Կ'ըսէ. «Եղբայրներ, սրտանց կը փափաքիմ ու կ'աղօթեմ Աստուծոյ, որ Իսրայէլը փրկէ, վասն զի ես կը վկայեմ անոնց համար, թէ Աստուծոյ համար նախանձախնդիր են»։ Եւ ասիկա ես շատ լաւ տեսայ օրինակի մէջ, documentary մը կը դիտէի հրեայ մարդու մասին, որ որքան նախանձախնդիր էր Աստուծոյ հանդէպ, եւ երբ մտիկ կ'ընես, կ'ըսես, ասիկա ինչպէս պիտի կորսուի, այսինքն, որքան Աստուծոյ կը սիրէ, իր աղօթքները, իր Աստուծոյ հետ խօսածը, բայց հոստեղ նայէ ինչ կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, կ'ըսէ. «Վասն զի ես կը վկայեմ անոնց համար, թէ Աստուծոյ համար նախանձախնդիր են, թէեւ ոչ գիտակցաբար»։ Գիտակցաբար չէ կ'ըսէ, այսինքն, զգացումներու վրայ տարուած, կամ թէ իրենց նախանձախնդրութիւնը իրենց կը մղէ այդպէս ըլլալ, վասն զի անոնք Աստուծոյ արդարութիւնը չճանչնալով, իրենց արդարութիւնը հաստատել ուզելով Աստուծոյ արդարութեան չհնազանդեցան։ Աստուծոյ արդարութիւնը ո՞վ է, ուրտեղէն կու գայ, Յիսուս Քրիստոս է։ Իրենք ի՞նչ ըրին, Յիսուս Քրիստոսը մերժեցին։ Կ'ըսէ, իրենք Աստուծոյ արդարութիւնը ճանչնալով, իրենց արդարութիւնը հաստատել ուզելով Աստուծոյ արդարութիւնը մերժեցին։ Մենք շատ լաւ գիտենք Յիսուսի ժամանակ ինչ պատահեցաւ, փարիսեցիները ինչպէս Յիսուսի հակառակ կեցան, որովհետեւ Յիսուս իրենց սխալները մէջտեղ կը հանէր եւ իրենք իրենց արդար կը տեսնէին եւ չէին ուզեր, որ Յիսուս իրենց խանգարէ որեւէ մէկ կերպով։ Այս խօսքերը Պօղոս առաքեալն է, որ կը գրէ հրեաներուն համար, եւ շատ յստակ է, որ այդ իրենց գիտութիւնը ինքն իրեն, անոր մէջ նախանձախնդիր ըլլալով, իրենց չի կրնար փրկութիւն բերել, որովհետեւ անտարբեր էին Աստուծոյ տուած արդարութեան միջոցին նկատմամբ, որ Յիսուս Քրիստոս ինքն էր։ Եւ շատ գեղեցիկ կերպով, երրորդ համարը կ'ըսէ. «Իրենց արդարութիւնը հաստատել ուզելով Աստուծոյ արդարութեան չհնազանդեցան»։ Այսինքն, Մովսէսին օրէնքները աւելի բարձր նկատեցին եւ աւելի կարեւոր սեպեցին եւ այդ ձեւով անոնց վրայ կեդրոնացան եւ փախցուցին այն արդարութեան ճամբան, որ Յիսուս իրենց ղրկեց, որու միջոցաւ կրնային արդարանալ։ Ասիկա հաւատքի մէկ նմուշ մըն է, որ տարբեր հաւատքներ ինչպէս կրնան կորսուիլ, հակառակ որ շատ նախանձախնդիր ըլլան իրենց հաւատացածին։ Անկէ վերջ օրինակ մը կը տեսնենք Պօղոս առաքեալի վկայութեան մէջ, ինչպէս Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ ինքը որքան նախանձախնդիր էր, բայց բոլորը վերջաւորութեան պարապ տեսաւ, որովհետեւ Յիսուսի հանդիպեցաւ։ Կարդանք Գործք Առաքելոց 22:3, Պօղոս առաքեալն է կը գրէ, կ'ըսէ. «Եւ անիկա ըսաւ. Ես հրեայ մարդ մըն եմ, Կիլիկիոյ Տարսոնի մէջ ծնած եւ այս քաղաքի մէջ Գամաղիէլի ոտքերուն ոտքը մեծցած ու մեր հայրենի օրէնքին ճշմարտութեանը մէջ կրթուած նախանձաւոր էի Աստուծոյ, ինչպէս այսօր դուք ամէնքդ էք»։ Հոս հրեաներուն կը խօսի Պօղոս առաքեալը, կ'ըսէ, ինչպէս դուք էք, կ'ըսէ, ես ալ անանկ էի, կ'ըսէ։ Գամաղիէլին ոտքերուն, Գամաղիէլը ամենամեծ ուսուցիչն էր հրէական օրէնքին, եւ Պօղոս առաքեալը անոր քով մեծցած էր, անկէ սորված էր եւ ինքզինքը շատ լաւ կը տեսնէր։ Կ'ըսէ, օրէնքին, հայրենի օրէնքին ճշդութեանը մէջ կրթուած նախանձաւոր էի։ Պօղոս առաքեալը ինքն ալ նախանձաւոր էր այդ իր սորված օրէնքներուն ուսուցման։ Եւ կը տեսնենք, որ հոս կ'ըսէ, Աստուծոյ հանդէպ նախանձախնդիր էի, կ'ըսէ, բայց վերջաւորութիւնը Պօղոս առաքեալը ճշմարտութիւն որ հասկցաւ, տեսաւ, թէ այս բոլորը անիմաստ են, եթէ իրապէս ինքը կամ ոեւէ մէկը պիտի փրկուէր։ Գաղատացիս 1:14-ի մէջ Պօղոս առաքեալը կը գրէ նորէն եւ կ'ըսէ. «Եւ իմ հայրենի աւանդութիւններուս խիստ նախանձախնդիր ըլլալով իմ ազգիս մէջ եղած շատ հասակակիցներէս աւելի յառաջադէմ էի հրէութեան մէջ։ Բայց երբ Աստուած ուզեց, որ որոշեց զիս իմ մօրս որովայնէն ու իմ շնորհքով զիս կանչեց, ինչպէս իր որդին յայտնել, որպէս զի զանիկա հեթանոսներուն մէջ քարոզեմ, նոյն ատեն բան մը չիմացուցի մարմնի ու արիւնին»։ Շարունակութիւնը անշուշտ չեմ ուզեր, բաւական երկայն է։ Հոս կ'ըսէ, այս բոլորի մէջ կ'ըսէ, հրէութեան նախկին վարմունքս հրէութեան մէջ, կ'ըսէ, չափէ դուրս նախանձախնդիր է եւ ատոր պատճառով նոյնիսկ քրիստոնեաները կը հալածէր։ Վերը կարդանք նէ, կ'ըսէ, 10-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Վասն զի լսած էք դուք, 10-րդ համար, այո, կ'ըսէ, լսած էք դուք իմ նախկին վարմունքս հրէութեան մէջ, ինչպէս չափէ դուրս կը հալածէի Աստուծոյ եկեղեցին ու կը կործանէի զանիկա»։ Իր նախանձախնդրութենէն քրիստոնեաները կը սպաննէր եւ կը փորձէր անոնց բնաջնջել, որովհետեւ իր հաւատքին դէմ էին եւ իր նախանձախնդրութիւնը իրեն չէր արտօներ, որ անոնք ազատ մնան եւ շատնան ու մեծնան։ Բայց ի՞նչ կ'ըսէ Պօղոս առաքեալը այս բոլորէն վերջը, Փիլիպպեցիսի մէջ կը կարդանք, Փիլիպպեցիս 3:7, իր փրկուելէն վերջ ի՞նչ կ'ըսէ Պօղոս առաքեալը, կ'ըսէ. «Բայց ինչ որ ինծի շահ էր, զանիկա Քրիստոսին համար վնաս սեպեցի»։ Ինքը կը կարծէր, որ իր ըրածը շահաւոր բան մըն է, նախանձախնդրութիւնը շահաւոր է իրեն համար, բայց կ'ըսէ, այդ բոլորը ինծի համար անիմաստ եղան, կ'ըսէ, ամէնը, որ շահ էին, վնաս սեպեցի։ Հոս նորէն Պօղոս առաքեալին կեանքէն յստակ կը դառնայ, որ քու նախանձախնդրութիւնդ չի կրնար քեզի փրկել։ Անկէ վերջը ուրիշ օրինակ մը, որ կը տեսնենք հաւատքի, կրօնքի հետ կապուած անձերուն, ան ալ Մատթէոսի 7-րդ գլխուն մէջն է, 15-էն 23 համարները, որ պիտի չկարդամ ամէնը։ Հոն կը խօսի կրօնական առաջնորդներու մասին, որ ոչխարի պէս կու գան, կ'ըսէ, բայց իրենք ներսէն գայլեր են, կ'ըսէ, գայլեր ոչխարի երեւոյթով կը մօտենան, կ'ըսէ։ So, ուրեմն ասոնք ալ, որ կեղծ են եւ կեղծ ձեւերով կը փորձեն իրենց նպատակները յառաջացնել, ասոնք ալ, կ'ըսէ, պիտի չի փրկուին, որովհետեւ 21-րդ համարի մէջը կը կարդանք, որ կ'ըսէ. «Ոչ թէ ամէն ով որ ինծի Տէր, Տէր կ'ըսէ, պիտի մտնէ երկնքի թագաւորութիւն, հապա անիկա որ իմ երկնաւոր Հօրս կամքը կը կատարէ»։ Ասոնց համար ալ ազդարարութիւնը այն է, որ այո, կրնայ ըլլալ, որ Աստուծոյ անունը բերանին առնեն, Աստուծոյ անունով մօտենան, քարոզեն կամ ինչ որ պիտի ընեն, բայց ըսել չէ, որ պիտի փրկուին։ Միայն անոնք պիտի փրկուին, կ'ըսէ, որ երկնաւոր Հօրը կամքը կը կատարեն։ Եւ 22 շարունակենք, կ'ըսէ. «Շատերը այն օրը պիտի ըսեն. Տէր, Տէր, չէ՞ որ քու անունովդ մարգարէութիւն ըրինք ու քու անունովդ դեւեր հանեցինք եւ քու անունովդ շատ հրաշքներ ըրինք։ Այն ատեն յայտնապէս անոնց պիտի ըսեմ, թէ ես բնաւ ձեզի չէի ճանչնար, մէկդի գացէք քովէս, որ անօրէնութիւն կը գործէիք»։ Այս համարը ինծի համար շատ ցնցիչ համար մըն է, որովհետեւ շատեր, որ այսօր կը կարծեն, թէ իրենք հաւատքի մէջ են եւ նոյնիսկ նախանձախնդիր են իրենց հաւատացածին, այս օրը պիտի կանգնին Աստուծոյ առջեւ եւ այս բառերը պիտի ըսեն. «Գացէք, ես ձեզի երբեք չէի ճանչնար»։ Ի՞նչ է գաղտնիքը ճշմարիտ փրկութեան։ Ճանչնալ Քրիստոս, մօտէն յարաբերութիւն ունենալ, անձնական յարաբերութիւն ունենալ Քրիստոսի հետ, եւ այն է, որ միայն կրնայ մէկու մը փրկել, եւ ոչ քու նախանձախնդրութիւնդ քու հաւատացածիդ վրայ։ Անկէ անդին հաւատացեալներ կրնան նախանձախնդիր ըլլալ սխալ բաներու մէջ։ Գաղատացիները, օրինակ համար, ինչպէս կարդացի 4:17-ի մէջը, սխալ վարդապետութիւններով նախանձախնդիր էին, սխալ բաներ կային իրենց հաւատացածին մէջը։ Ետ դառնանք Գաղատացիս 4-ին։ Գաղատացիս 4, հոն տեսանք, որ այս գաղատացիները տարբեր ուսուցմունքներ բերած էին եկեղեցի մէջը եւ անոնք կը հետապնդէին։ 17-րդ համարը. «Անոնք ձեր մասին հոգ կ'ընեն ոչ թէ բարին համար, այլ կ'ուզեն ձեզ արգիլել, որպէսզի իրենց մասին հոգ ընէք։ Եւ աս Քաղդացիները մեծ դժուարութիւն կը ստեղծէին։ 9-րդ համարի մէջը կ'ըսէ. «Սակայն հիմա որ ճանչցաք Աստուած, մանաւանդ որ Աստուած ալ ձեզ ճանչցաւ, ինչպէ՞ս նորէն կը դառնաք այն տկար ու չքաւոր սկզբունքներուն»։ Կը տեսնենք հոստեղը, որ սխալ սկզբունքներ մտած էր եկեղեցի մէջը, տկար ու չքաւոր կ'ըսէ, տկար ու չքաւոր սկզբունքներուն, որոնք ինչ ըրած էին իրենց, որոնց նորէն ծառայութիւն կ'ուզէք ընել։ Գերի դարձած էին այդ սխալ սկզբունքներուն, ծառաներ դարձած էին այդ սխալ սկզբունքներուն, եւ ասոր մէջը իրենք նախանձախնդիր էին, եւ որքան նախանձախնդիր կ'ըլլային աս սխալ բաներուն, ալ աւելի գերի կը դառնային, ալ աւելի կը կապուէին այս սխալ վարդապետութիւններով, եւ 10-րդ համարի մէջ կը բացատրէ, կ'ըսէ, օրերը կը զանազանէք, այսպիսի տարօրինակ բաներ կար, օրերու, ամիսներու, թուականներու հետ կապուած թիւերով, ճիշդ, բաւական տարօրինակ բաներ են, բայց կարեւոր չէ հիմա սերտելնիս անիկա, ինչ որ կը հասկնանք ասոնցմէ, որ բոլորովին շեղած էին ճշմարտութենէն եւ տարբեր բաներու ետեւէն կը վազէին, սխալ բաներու մէջ, սխալ հաւատքի մէջ, սխալ սկզբունքներու, վարդապետութիւններու մէջ նախանձախնդիր ըլլալով։ Ուրեմն այս օրինակը մեզի կ'ըսէ, թէ կարելի է, որ սխալ բաներու մէջ մենք նախանձախնդիր ըլլանք։ Ուրիշ օրինակ մը Կորնթացիներու եկեղեցիի մէջ կը տեսնենք։ Կորնթացիներն ալ իրենց պարգեւները սխալ կերպով կը գործածէին։ Առաջին Կորնթացիս 14:12։ Թէ նոյնպէս դուք ալ, որովհետեւ հոգեւոր պարգեւներու նախանձախնդիր էք, եկեղեցին շինութեանը համար խնդրեցէք, որ աւելնաք նոյն պարգեւներովը։ Հիմա Կորնթոսի եկեղեցին պարգեւներ ունէր, Սուրբ Հոգիէն պարգեւներ ստացած էին, բայց սխալ կերպով կը գործածէին իրենց պարգեւները, կը հպարտանային իրենց պարգեւներու մէջ, եւ ատոր համար եկեղեցիի մէջ խլրտումներ սկսած էր։ Նախանձախնդրութիւնը պարգեւներու հետ է կապուած էր, որ շատ լաւ բան էր, բայց երբ որ նախանձախնդրութիւնը, իրենց պարգեւները սխալ կերպով կը գործածէին եւ նախանձախնդիր էին այդ սխալ իրենց գործածած ձեւին, հոն է որ խնդիր կը ստեղծէր։ Հիմա կը տեսնէք ինչպէս կարելի է որ սխալ բաներու վրայ նախանձախնդրութիւն ունենանք։ Պարգեւներ, հոգեւոր պարգեւներ, որ շատ լաւ բաներ են, բայց սխալ կերպով որ կը գործածէին, անոր մէջ նախանձախնդիր ըլլալ, անիկա խնդիր կը ստեղծէր։ Բոլորս ալ շատ լաւ գիտենք Առաջին Կորնթացիս 13 սիրոյ գլուխը, հոս շատ լաւ կը հասկնանք թէ ինչ կը պատահէր այս Կորնթոսի եկեղեցիի մէջ։ Կարդանք առաջին երեք համարները, որ կ'ըսէ. «Եթէ մարդոց ու հրեշտակներուն լեզուները խօսիմ ու սէր չունենամ, ես ձայն տուող պղինձի պէս եղայ, կամ հնչող ծնծղաներու պէս։ Եւ եթէ մարգարէութիւն ունենամ ու հասկնամ ամէն խորհուրդները ու ամէն գիտութիւնը, եւ եթէ ունենամ ամէն հաւատքը մինչեւ լեռները տեղափոխելու ու սէր չունենամ, ոչինչ եմ։ Եւ եթէ իմ բոլոր ստացուածքս աղքատներուն կերցնեմ ու իմ մարմինս այրուելու տամ ու սէր չունենամ, օգուտ մը չեմ ունենար»։ Հոս շատ յստակ է, որ այս եկեղեցին շատ պարգեւներ ունէր, բայց սիրով չէր վարուեր, սիրով չէին գործածեր իրենց պարգեւները։ Ճշմարիտ քրիստոնեան իր պարգեւները սիրով կը գործածէ, սիրով մօտեցումով, որովհետեւ 4-րդ համարի մէջ կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Սէրը երկայնամիտ է, քաղցր է, սէրը չի նախանձիր, սէրը չի գոռոզանար»։ Քանի որ պարգեւ ունիս, չես հպարտանար, գոռոզանար բառը կը գործածէ, հպարտանալ։ Եւ այս կը պատահէր եկեղեցիի մէջը, եւ եկեղեցին չէր աճեր, մեծնար, որովհետեւ իրենց պարգեւները, որոնց վրայ մեծ նախանձախնդրութիւն ունէին, առանց սիրոյ կը գործածէին։ Եւ ինչ կ'ըսէ 14-12-ի մէջ, ինչ պէտք է ըլլայ եկեղեցիի մէջ, երբ պարգեւները շիտակ կը գործածուին, կ'ըսէ. «Նոյնպէս դուք ալ, որովհետեւ հոգեւոր պարգեւներու նախանձախնդիր էք, եկեղեցիին շինութեանը համար խնդրեցէք, որ աւելնաք նոյն պարգեւներովը»։ Եթէ այդ պարգեւները եկեղեցիին շինութեան համար չեն գործածուիր, նորէն այդ նախանձախնդրութիւնը անիմաստ է։ Ինչ որ Աստուած կու տայ մեզի, ինչ բանի մէջ որ Աստուած կ'առաջնորդէ կամ կ'ուղղէ, եթէ եկեղեցիին շինութեանը համար չըլլար, ըսել է թէ անօգուտ նախանձախնդրութիւններ են որ կը հետապնդենք եւ ոչ մէկ օգտակարութիւն կ'ունենայ ոչ մէկուն։ Եւ վերջին բանը, որ կ'ուզեմ այսօր ձեր ուշադրութեան յանձնել, ան է, որ կրնանք շիտակ բաներու վրայ սխալ նախանձախնդրութիւն ունենալ։ Օրինակը մենք ունինք Յովհաննու 18:10-ի մէջը։ Պետրոսին օրինակը, կը յիշէ՞ք, պարտէզին մէջը ինչ պատահեցաւ, երբ որ եկան Յիսուսը ձերբակալելու, Պետրոս առաքեալը ուզեց պաշտպանել Յիսուսը եւ ինչ ըրաւ, իր սուրը քաշեց եւ քահանայապետին ծառային ականջը տեղէն հանեց։ 18:10։ Այն ատեն Սիմոն Պետրոս, որ սուր մը ունէր, քաշեց զանիկա ու քահանայապետին ծառային զարնելով, անոր աջ ականջը կտրեց։ Պետրոսը կ'ուզէր Յիսուսը պաշտպանել։ Լաւ նախանձախնդրութիւն էր, բայց սխալ ձեւ գործածեց, սխալ բան ըրաւ, որ կտրեց քահանայապետին ծառային ականջը։ Ուրիշ բանի մէջ, որ հաւատացեալներ կրնան սխալ, շիտակ բանին համար սխալ նախանձախնդրութիւն ունենալ, ան ալ նորէն կը գտնենք Առաջին Կորնթացիսի մէջ, 8-րդ գլխուն 9-էն 13 համարներուն մէջ կ'ըսէ. «Բայց զգոյշ կեցէք, որ չըլլայ թէ ձեր ազատութիւնը տկարներուն գայթակղութիւն ըլլայ»։ Հոս Կորինթոսի եկեղեցիին հաւատացեալները իրենց ազատութիւնը, մեղքէ ազատ ըլլալ, մեղքի ազդեցութենէն, զօրութենէն, կապանքներէն ազատ ըլլալը չարաչար կը գործածէին եւ գայթակղութիւն կ'ըլլային իրենց շուրջիններուն։ Կը շարունակէ Պօղոս առաքեալը, կ'ըսէ. «Քանզի եթէ մէկը տեսնէ քեզ, որ գիտութիւնը ունիս, որ կռատունի մէջ սեղան նստած ես, չէ՞ որ այն տկար խղճմտանք ունեցող մարդն ալ համարձակութիւն պիտի ունենայ կուռքերու զոհուած ուտելու, եւ քու գիտութիւնովդ այդ տկար եղբայրը կրնայ կորսուիլ, որուն համար Քրիստոս մեռաւ»։ Այսպէս, եղբայրներուն դէմ մեղանչելով ու անոնց տկար խղճմտանքը վիրաւորելով, Քրիստոսին դէմ կը մեղանչէք։ Ուստի, եթէ կերակուրը կը գայթակղեցնէ իմ եղբայրս, միս պիտի չուտեմ յաւիտեան, որպէս զի իմ եղբայրս չգայթակղեցնեմ։ Յուսամ հետեւեցաք, այսինքն, այս անձիկը սխալ բան մը չէին ըներ, բայց իրենց ըրածը սխալ ազդեցութիւն կը ձգէր եւ ատով կրնային իրենք հպարտանալ կամ թէ գայթակղութիւն ըլլալ իրենց շուրջիններուն։ Անոր համար Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ. «Եթէ միս ուտելս մէկու մը գայթակղութիւն պիտի ըլլայ, ես միս պիտի չուտեմ յաւիտեան»։ Ուրեմն, եթէ մենք իրապէս Քրիստոսի վրայ նախանձախնդրութիւն ունինք, որ Քրիստոսի պէս ապրինք, Քրիստոսի ուզածը ընենք, մեր նախանձախնդրութիւնը երբեք մեզի սխալ բանի պէտք չէ տանի, նոյնիսկ եթէ կը փորձենք շիտակ բանը ընել։ Միշտ օրինաւոր բաներու ետեւէն երթալ, ինչ որ Աստուծոյ հաճելի է, ինչ որ Աստուծոյ կամքն է։ Երկրորդ Տիմոթէոս, դարձնենք, Երկրորդ Տիմոթէոս 2:5 կ'ըսէ. «Եւ մրցորդ մը պսակ չի ստանար, եթէ օրէնքին համաձայն չմրցի։ Սխալ կերպերով չենք կրնար շիտակ բան ընել, շիտակ բան ուզել ընել։ Ասոր օրինակներէն կրնամ ձեզի ըսել, անոնք որ աւետարանչութիւն կ'ընեն, սխալ կերպեր կը գործածեն մարդոց փրկութեան առաջնորդելու, վախցնելով, օրինակի համար կ'ըսէ՝ «Դժոխք պիտի երթաս, հիմա պէտք է ապաշխարես»։ Այդ մարդը այդ վայրկեանին վախէն կ'ապաշխարէ, բայց իրականութեան մէջ չհասկցաւ, թէ ինքը ինչու ապաշխարեց, ինքը մեղաւոր էր, այո, սակայն Քրիստոսի սէրը, սիրոյ մասը չհասկցաւ, որ Քրիստոս ինչ ըրաւ իրեն համար եւ ինքը ինչ պէտք է ընէ Քրիստոսի համար։ Եւ կէս կիսատ ապաշխարութիւն մը, ըսել է թէ ապաշխարութիւն չէ։ Կան անձինք, որ այս տեսակ միջոցներ կը գործածեն, եւ ուրիշ բան մըն ալ կայ, որ սիրով ճշմարտութիւնը ըսէք, կ'ըսէ, մարդիկ կան, որ գաւազան ըրած, ամէնուն ետեւէն կը վազեն, ասոր մէկ հատ կը զարնեն, անոր կը զարնեն, որովհետեւ սխալ կ'ընեն։ Ատի շիտակ մօտեցումը չէ։ Սիրով ճշմարտութիւնը ըսէ, եթէ չհնազանդին, Սուրբ Գիրքը մեզի շատ յստակ կ'ըսէ, ինչ քայլեր պէտք է առնենք, եւ մեզի չէ ինկած, որ մէկու մը մենք դատենք կամ թէ պատժենք, պատիժը Աստուծոյ կը մնայ, վրէժխնդրութիւնը Աստուծոյ կը մնայ, եւ մեզի կ'իյնայ սիրով մարդոց ճշմարտութեան առաջնորդել։ Եթէ, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալը, մէկը սխալած է, եղբայր մը ճամբէն շեղած է, անոր սիրով ետ փարախը վերադարձուր, տուն վերադարձուր, որպէսզի կարենաս անոր շահիլ։ Այս է հաւատացեալին գործը։ Այո, շիտակ բան կը փորձես ընել, կ'ուզես այդ եղբօրը շիտակ ճամբան բերել, բայց սխալ ձեւով որ կ'ընես, ատիկա շիտակ արդիւնք չի կրնար բերել։ Նախանձախնդիր ես, որ եղբայրը կամ քոյրը իր սխալէն ձերբազատուի, բայց ինչ մօտեցումով կը մօտենաս, ատիկա շատ կարեւոր է։ Այսքան կ'ուզեմ այսօր խօսիլ, ինչ չէ հոգեւոր նախանձախնդրութիւնը, ինչ բան չէ։ Մի քանի վայրկեաններ ունինք, ինչ բանի մէջ մենք նախանձախնդիր կրնանք ըլլալ, մէկ հատ գոնէ մէկ բանը ըսեմ, որպէսզի այսօր սկսիք աշխատանքի անցնիլ, ինչ բանի մէջ աւելի նախանձախնդիր ըլլալու։ Լաւ բաներ, որ օգտակար են շինութեան համար եկեղեցիին, այսինքն եկեղեցիին անդամներուն, անոնք բոլորն ալ մեզի օգտակար բաներ են։ Եօթ հատ կայ, անոնցմէ մէկ հատը գոնէ այսօր բաժնեկցիմ եւ ասով գոցենք։ Առաջին բանի մէջ, որ մենք պէտք է նախանձախնդիր ըլլանք, ան ալ Աստուծոյ խօսքն է։ Աստուծոյ խօսքի մէջ նախանձախնդիր ըլլալ։ Սաղմոսի մէջ շատ գեղեցիկ կերպով գրողը կ'ըսէ, Սաղմոս 119, 139։ Կ'ըսէ. «Իմ նախանձս զիս մաշեցուց, վասն զի իմ թշնամիներս քու խօսքերդ մոռցան»։ Հետաքրքրական է աս մէկը, կ'ըսէ. «Քու խօսքիդ հանդէպ ունեցած նախանձս ինծի մաշեցուց»։ Քանիներս այսօր կրնանք այսպիսի խօսք մը արտայայտուիլ Աստուծոյ խօսքին մեր նախանձախնդիր ըլլալուն համար։ Յաջորդ համարը կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Քու խօսքդ խիստ մաքուր է, անոր համար քու ծառադ զանիկա կը սիրէ»։ Որքան նախանձախնդիր ենք Աստուծոյ խօսքին հանդէպ, եւ ատիկա պիտի որոշէ, թէ որքան հոգեւոր կեանքի մէջ յառաջ պիտի երթանք։ Գործք Առաքելոց 17-ի մէջը Բերիացիներու մասին կը կարդանք, որ երբ որ Աստուծոյ խօսքը իրենց կը խօսուէր, նայեցէք ինչ կ'ընէին։ Կ'ըսէ. «Անոնք Թեսաղոնիկէի մէջ եղողներէն աւելի ազնիւ մարդիկ էին, որոնք Աստուծոյ խօսքը կատարեալ յօժարութեամբ ընդունեցին եւ ամէն օր գրքերը կը քննէին, թէ այս բաները ճի՞շդ են»։ Նախանձախնդիր անձը Աստուծոյ խօսքը միշտ կը փնտռէ, անոր ճշմարտութիւնը կը փնտռէ։ Եւ Յոբի մէջ կը կարդանք, Յոբ կ'ըսէ 23:12-ի մէջ. «Անոր շրթունքներուն պատուիրանքներէն չզատուեցայ, անոր բերնին խօսքերը իմ պիտոյքէս աւելի պահեցի։ Այս է նախանձախնդիր ըլլալը Աստուծոյ խօսքին հանդէպ։ Տէրը կամի, յաջորդ մեր սերտողութեան պիտի շարունակենք միւս վեց բաները, որոնց վրայ մենք հաւատացեալներս պէտք է նախանձախնդիր ըլլանք, եւ պիտի տեսնենք, որ ամէնն ալ օգտակար են, եթէ յիշենք եւ գործնականի անցնենք, նախանձախնդիր ըլլանք այս բաներուն վրայով, պիտի տեսնենք, որ Տէրը որքան պիտի օրհնէ մեր կեանքերը, մեր եկեղեցին, մեր շրջանակը, մեր ժողովուրդը, մեր ազգը, որովհետեւ փոխանցիկ է ասիկա, երբ հաւատացեալ մը նախանձախնդիր կ'ըլլայ Աստուծոյ եւ Աստուծոյ տուածներուն հանդէպ։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։